Пыдырах аал ӧтіре кӱннің сай ағас тарлалған нинҷе-нинҷе машина иртче. Олар аал чуртағҷыларына, уламох олғаннарға, хорғыс ағылчалар. Аар техниканың чолы школа алнынҷа салыл парған. Чоон тегілектер алтында чол сайбалча, асфальт одылча. Аал чӧбі пу сурығны аймах паза республика синінде хаҷанох кӧдір парир. Че киректің узы-пазына сығып аларға андағ ла ой нимес. Ағас тарчатхан машиналар чӧрбин тіп, знактар турғыс салғабыс. Че ол знактарның тоже сурии хатығ. ГАИ-ның чоохтазып, хайди ол знактарды турғызарға, хайдағ знактар, хайдағ, име, установкалар ол знактарға, аны прай кӧріп, иптеп ит саларға кирексібіс. Пу паза анаң даа кӧп аймах сурығлар кӧдірілген аал чуртағҷыларының пу наада ирткен чыылиинда. Анда аал чӧбінің пазы ирткен чылдағы тоғыс салтарын иткен, килер тусха пӧгіннер турғысхан. Прай ниме ахчанаң палғалыстығ. Алымнар кӧп. Пылтыр бюджетке 4 миллион азыра салковай салылған. Аймах программаларда аралазып, хоза ахча кирілген. Іди бюджет 8 миллион ас парыбысхан. 1 миллион 200 муң салковай аалдағы чуртас синін кӧдірер программа хоостыра пирілген. Ол ахча культура туразының хыры алыстырылған, ағаа хоза ол-пу тыхтағ тоғыстары иділген, пандус пӱдірілген, наа ізік турғызылған. Че 1979 чылдох пӱдірілген культура туразы тиксі тыхтағ тоғыстарын кирексіпче. 13 чылда иділген проектнай документация капитальный ремонтха. Че ахча хайди-да нандыра чӧрібіскен, ниме, министерство, сельхоз министерствоның ахча пирер кирек полғаннар. Киліспин парған. Ам пазох идер кирек, ниме, пу капитальный ремонтха кірер ӱчӱн проектнай документация идер кирек полча. А кирек тіпчелер где-то 300, 500 муң проектнай документацияға. Ахча чох, аны и пока итір полбинчабыс. Пыдырах аал чӧбіне ікі кічіг паза ыраххы аал, Чыланах паза Харағай пары кірче. Халғанҷы туста оларда кӧп чахсы киректер иділген. Че ахча читіспинчеткені чонның чуртазына кӧні теелче. Но пістің аалда свет ит салғаннар, а чарыбинча, чарытхы кирек. Палалар иртен школаға парчалар, харасхы полча, иирде идӧк харасхы аалда чӧрерге хорғыстығ, аңнар хыринда чӧрче, вот, піди. Часхы пасталарынаң ааллар кӧрімін чазир тоғыстар пасталыбысты. Пу чӧрімде чон ӧткін араласча. Че прай ла тоғысты пос кӱзінең итчең оңдай чоғыл. Таштып аймааның устағ-пастааның хабазии кирек. Пістің Школьный улицада улицаны саймаң отсыпать идібізерге, сай урдырыбызарға, то най мальчах анда. Чыылығда Таштып аймааның пазы Алексей Дьяченко араласхан, кил парғаннар ідӧк аймах пасха пӧліктернің устағҷылары паза тоғынҷылары. Аал чуртағҷыларының оларзар сурығларнаң айланар оңдай полған.